Imor mazé arekkán notún update aiccé, ki update hoi faren onora imor mazé dhúkiban, imore open goriban, open goronor bade onora ki goriban, iyar mazé uggwá option asé de, kunar mazé uggwá option asé de, onorar account or mazé, e kunar mazé onora click goriban. Te kunar mazé ki goijjí? Click goijjí. Te click goronor bade onora iyát uggwá option sóna, Privacy and Security. Privacy and Security ibá iyar age fottek zonor no accíl, ehón Privacy and Security ibá fottek zonor ere óigiyoi. Oniyó zodi Privacy and Security option ibá no fon de tákile onora ki goriban? Play Store ttu zaiyóre imo ibáre update diban. Onora ze imo estemal goron, e imo ibá ki gori diban? Onora update gori loiban. Te update goille motot Privacy and Security ibá ki gori fariban? Onora ere faiban. Te onora ibár mazé click goriba. Te ibár mazé ki goijjí? Click goijjí. Te click goronor bade son interface honilla óigiyoi. Te iyar age hone enilla no accíl. Onora son Chat and Call Protection iyar mazé onora click goriba. Te iyar mazé click goronor bade Block Screenshot for Call, for Chat, tar bade Block Share, Download and Copy, iyar age goille inor video banailam, in zodi onora zodi on gori don de tákile, honókiye onora screenshot loi no faribo, video don de tákile video na download gori no faribo, copy gori no faribo. Te iyar age uggwá añí video banai félaiyi. Te onora notún update imor mazé arekkán ki aiccé hoile, ki aiccé hoile onora iyar mazé click goriban, onorar account zonno asé, ibár mazé onora click goriban. Te ibár mazé ki goijjí? Click goijjí. Te click goronor bade onora ki goriban? Iyar mazé option asé de ki hoile edit. Iyar mazé uggwá edit hoiyóre uggwá asé, onora edit or mazé click goriban. Te edit or mazé click goronor bade iyar mazé uggwá option deha zaibo ki hoile imo ek ID hoiyóre. Imo ID ibár mazé onora ki goriban? Click goriban. Te imo ID mazé click goronor bade ebar, ebar ham ki hoile iyar mazé uggwá option asé ki hoile Change Imo ID ibár mazé click goriban. Te iyar mazé añí ki goijjí? Click goijjí. Te click goronor bade añí ekkán ere ki diyum? Nam diyum. Dóron, añí ekkán ere ki di? Cáker nam di. Cáker nam deyanor bade 1, 2, 3, 4 di. Te deyanor bade añí ki goijjí? Iyattún tik sin asé de, tik sin or mazé añí ki goijjum? Click goijjum. Te tik sin or mazé añí click goijjí. Tik sin or mazé click goronor bade successful óigiyoi. Ebar successful óiye de imo ID ibár ham ki? Dóron, for example, añáttún manúic uggwá ki goijjé, añár imo nombor kúijje. Añí manúic ibáre añí imo nombor no diyum ar. Just añí e namgán diyum de. Zibá niki Cáker 1 2 3 di. E nam iyán diyum de. Nam iyán maille motot añár imo account ai zaibo. Te keéngori aibo hoile, añára foila ki gorí, añárattú zodi uggwá imo mazé nombor add gora fore hoile, ibár mazé click gorí. Te ibár mazé click goronor bade iyar mazé uggwá option asé de ki hoile, New Contact hoiyóre uggwá option asé, New Contact or mazé click gorí. Te click goronor bade añára lombor diyére iyar mazé add asé diya, add or mazé click goriyére ki gorí añára lombor deyanor bade ki gorí, imo add gorí. Te iyar mazé uggwá onora dháke uggwá option sóna, iyar mazé imo ID hoiyóre uggwá option asé iyar mazé. Ei imo ID mazé onora ki goriban? Click goriban. Te iyar mazé click goijjí. Click goronor bade Change Imo ID. Te añí ziyán niki nam, username ki goijjí, imo mazé ID set goijjí, iyán zodi añí ere mari dóite gile, imo ID ibá dile, ibá dile motot engori ere change goille motot ai zaibo. Dóron añí ibá abar ki gorí sai, change gorí sai, change goille motot ki ói zaibo? Ai zaibo, onora son. Añár imo ki óigiyoi? Ai giyoi. Te onora endilla ki goriban? Onorar imor ID send goriban de maincóre, onorar lombor send no goille fariba. Te ebar añí manúic ibár loi ki gorit faijjum? Hotá hoit faijjum. Te acá gorí onora buzit faijjon. Zodi video bála lage de tákile onora hámaká video re share gorí diban. Aijjar video dur foijjonto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.